Бурмакін Канстанцін, вучань 9 класа гімназіі горада Каменца. Кажыце, Сяргей Чыгрын. Кажыце сваяцтва, а не раство. Кажыце краса, пекната, хараство і дабрыня, цішыня, меншыня. Кажыце, пакуль вам падказваю я. Адметны кажыце і адмысловы, такія прыгожыя родныя словы. Кажыце круцёлка, а не вяртушка. Кажыце ваяк, жаўнер, ваяк, ялінка, ядровец, юшка і я. Малы і малеча, а не малыш, і вельмі прыгожае слова спаміж. Забудзьце леднік, а ёсць наша, лядоўня. Трайняты, кажыце заўжды, а не тройня. Крумкач ці груган, ды толькі не вораг. Кажыце, калі ён вітае аднакова. Кажыце, што ў збан малако наліваецца, але не жбан ці жбанок падстаўляецца. Не загавор вы кажыце, а змова. На словы багатая родная мова. І слова на росказ. Не нараспашку, сарочку сваю апрануць, не рубашку, і слова паспешлівы. Ты не таропкі, нялёгка прайсці праз горы і сопкі. Ёсць слова таямніца. Не дзешавець, нам блізкія словы, лягчэй зразумець. На іх і трымаецца родная мова. Таму беражыце яе, кожнае слова.